Phungcham Shanao Longna arui ngazin ashang eina atonwui chān ngareoki kaji hili, katonga mangareo chithei khararwui vang hunkha aniwui kashok kazang shumeikha hithāda chitheimida lei. Phungcham Maidonphi eina Shimreishang Phungcham Yangreiramwui okthot khangaruma yaron ngalāna. Shimreishang hi Zimikoshi shangwui Tuishang Zimiko eina Mansingla Zimikui naomayara amei kharara. Asho alep khaunga zei ngarui katheiya kakashunga yarsho yarkhoka akhana. Maidonphi hina Vahongnao Shimkhur Ngayo Longleng eina Phuireila Longlengwui naongalāva Lannamla akha sāda okthuiya. Awui ngalā khamathā asho alep khaung chānhān nahān tākatung, Phungcham hupvumang maningla ram khongnai luisai katongana, kameonaoli chānsam sāvaida ngachān sākasā lāshiyova akhana. Ningna mayāngarokda yaron ngalā leishat lungli wuklung mingarokda leishat lungchān katang vaira kaji maphaningsāmana. Ngashun pongda lui ot sālala heineo poppop kachot matheisāmana. Ngayā meisum pamthai khararchān kasā harvā kakhong mathei. Luida phanit rāuda longnao ngareophungli laa nganui kapam. Ani mikyan ngasun khuida zimik katun mathei kachang. Ashangna leikashi yākha atonla chi papama. Kha Phungcham Yangreiramna saklāk eina mayon kasā shiyan shikan zatkhana chili, ameishangshi ava avāna saklāk eina khuida mayon tit haowa. Zatkhana athishurda wungnaona wungnaoli, khalaknaona khalaknaoli, kala vahongnaona vahongnaoli shimpan ngarok risu sāngaroksai. China maram sāda ashangshi shimkhurna chili pheisin sāda aniwui rikasāli hapmi haowa. Kha halang vusā awungashi amei pansā horcham leisāda Maidonphi halang pansāli risu sāthui haowa. Kha chithāmang mada aton eina ashang leishat chiching fuya. Aton shimpan thuihai sālala thangkhanida malai kahai masālākmana. Leikashi maungkashungwui wukkakhanang Shimreishang eina Maidonphi otphun ngaraichāya. Khaleida aton thihaira kaji pao shāda, ashang halang kashungda, aton hi i preivana chieina atonwui chikhur sā iwui luivā hi eina sāra jihaowa. Nganangrei sākhuida, Shimreishangwui ning makatun nganon thingarok haorali kaji theida halang vusāwui khararnao Lengchanna mayāmida atonwui chikhur sā ashangwui luivā chieina sāhaowa. Ashangwui ning makatun okthui khangai ning maleithu, kathili mangachithuwa. Latluida ashangna atonwui ngayurpi khavai lapat kachon pansāli poluishit haowa. Kha hiva khamphā mashokmarali kaji theihaoda, khararnao Lengchanna, nei, khuihao, khuikhalai haolu da hershokmi haowa. Ashangwui ning makatun lapat kachon ngapo mamanda Phungcham hanung haowa. Ashangna aja okthot hili atonli risu masārarthura, chieina atonli kazei risu asāuka da ava avāli hāngda, i ara okathuiwui kashak kazāla mazāluimara, okathuiwui lumlao tekhamateila makahaoluimana. Atonla okathui kānthui haira, ila kazei ramli ana okthui khavai ramli vāokthui haoga da, ashangwui mirin chithāda ngachangsang haowa. Kala ashangshi shimkhur eina atonshi shimkhurla ning matunthuda, khunong hokhuida, khutengli khamathinga tara sangkhuilaga khunongna yangmida, ani pamkhong akhali ngashai pamda manurim kazei ramli risu kapam chi shimkhur khanina yangkhuida, chili ningkhalem ngarokda khararchan chi hithāda ngachangsang haowa. Ara ishiwui chān ngareo sāki kajibing china atam khuimi paihaora. Atonwui khamathā hiya ramnao saikorana ngachān sākazang haira. Aton khipākhui mangasāpaimara. Ameishang iwui ngasāphalungra. Ajava atonwuili yaothuida kahaina phāmeihaora. Adon, achiva pamralei? Mei, kha maphaningsālākla amei Shanglonga khi sākazat khala? Achiva nala shimli pamrala? Mei Adon, kha kachangkhatva shimli pamra da maphaningsāmana. Thākha? Kha masi chānpawui eina nawui shākhangaiva maphui pamra kho jida, nali zan katālākdala. Chithāmarao, ila mangshongli yarshoakha yaorāra kho jida, lui mavāla hon kapam, horzakna ngasālāk haira. Amei Shang, rāpamzanglu. Amei Shanglonga matakhak haili, natangvak chān sākhavai maleimada, hiran kakatāli yaokatāla. Katā khanai chiva kapaina, mila tarākha leidalei, kapamla pamkapdalei. Kha Lungleng Maidonphi nali honpamdalei kho da masi chānpao rāhaokida. Yo, thākha Adonwui pāngsin, khor chi tāmangkhuilāksāna da chān katālāka. Khuimi khalei kai, na tāra kaji kathei thāda, khor vaichum akha mamangphoklākla haidalei. Mamangphāni khala Amei Shang? Mangkaphā mamangphā chiva, wuklungli khaleidalei. Kha nawui wuklungva kathālāk khala chang? Wuklungva shimshihai kho, Amei Shang. Nai mangyanglu. Adonwui pāngsin mangyangluka. Nawui pāngsin mangphāna kachanga. Adon, nali mangapak theithura, ngayur pamngaishon haira. Ila shangluka. Kha Adon, nali tui akha hānghaoka. Ina nali kayākha leishikhala kaji hi thuklāk eina machukmina. Ya, napamwui eina mathuingai. Kha shangurali, zimikla tunura. Cho, samphangnaosa cho Adon, i akha matarāsāra kho, lui mavāla honsālu. Amei Shang, honsāka, atam horzak tarāsālu. Horzak tarāsāka. Inaowa Shang. O Inaowa Shang. Thakta thuilu, i ot sāki kaji lei kho. Eh, ava. Nashāvā kazāda lei. Ila yarnao thing kaphung vāhaora kho. Chieina nana han phāhānglaga, nashāvāli mathālāk eina sheba sāmisālu. Mayaothuipailākmara kho. Eh, ava. Thakta unglu, ila ot kasak lei kho aja va. Ya, Inaowa Shang. Yarunnaona khi ot khalei khalei sei. Cho, i zatkahai kho. Yo, Amei Shanglongva atam horzak tarā chilaga kathāhai khalei chang. Ya, ngarai kasā. Tarā chili. Ina achiva Amei Shangli akha sāyangkana. Adon! Adon! Ina hithāra da theiphungdala. Avavana mamayāmada mi vāhaida leira. Adon achiva ili kapiklāk haira. Kali vāhai khala chang? Hoi, Amei Shang. Eh, Adon, khi cham khala? Khi machuk pam khala? Lui mavālākmana, kha nawui horzak kahai atam achiva kathāo. Iya namangli honkapamlākdala. Machukno, ini leishisālala namang ningrarki jidai. Adon, khiwuivang? I nganingra. Kahap kayākha rāsālala, iya mirin peida namangli leishira. Katei machilākmara. Achiva ot kateokha leikahai va, kateokha khuihaikahaina, Adon. Khikha mathāmana cho, Amei Shang. Kha nathum shiya kahaka shimkhur kho. Adon, phālala shilala, ila yaron kaphākahaina sai. Mashitkasang masālu cho. Ishāva ishāvāla mahaplākmara. Adon, nali chān sākapamva ruchang haira. Nawui mangphāmeikap kaji khor chi mangluihaosa cho. Mangkhalei sai, Amei Shang. Cho, thākha, aya nana khuikhami khor chi manglāksa cho. Nai, mangyanglu, Amei Shang. Adon, nana ili kachangkhat leishiya jiakha, khoram akha hili ini manglumsa. Chi maningakha, iya mamangka. Oh, nawui chiya sākahaira. Nana mamangrumngaipaishina kaji maya, mangrumkhalei sai, Amei Shang. Adon, mirin peida ini lāksa. Achula akhamala, nawui kachā. Nana khami atam chi hāng, ina nali thanshang haora. Iwui shimli leishiri, ringphālāk eina ini shangyu haosa. Amei Shanglonga tui chiya teokha ninglumlei. Adon, kachangkhat tui kahāngna. Nana shapra jiakha iwui vang khi lāngli. Kha ithum kathāliva masānganaomilu. Ngalānao mirin saklāk kho. Rir kathā kho. Mirin peida mathālāk eina phārihaimilu. Amei Shang, nawui tui nakhon mashāngai atam maleimana. Khikha makhaning atamli, nasak kathei, nakhon kashā, iwui ning mathing ngasakna. Adon, kachangkhat na hi kakashunga man kasaka ngalānaolāk. Nana sākhami katonga khetkhavai malei kachangna. Shaikaphāwui shaikaphā mang, mangkaphāwui mangkaphā mang. Na kathā okathuili masamphangmara. Iwui vang nana shaplāk haira. Amei Shanglonga, teokha so chigatmide. Kha tuimang eina mavaimihailu cho. Adon, kachihān leingaroksa. Ta adon nali ngaso kapama, zimikla thaklāk eina tunkahai thāli huiluihaira. Ila shanglaga akhama ta rāsāluinuka. Chithālu amei Shang, mansāluida ta rāsālu. Adon. Navā, Ashang, meiphungli zanglu, kashak kazā ngarānkuphaira, phāzāhaosei. Nava, khena ngaili. Cho, inao Shang, unglu. Cho. Pamzanglu. Ei, ama. Navā, ishiwui hoksā sāyungnao chi hānghaida lei. Ajava ishi kathum shimkhurwui kathuka khararchan sākhavai leida lei kho. Ava, khi khararchan khala sai? Inao Ashang, na risi pharan kachang haira. Phāulu. Mayar ngalāwui atamla, won shivarna kashikha khamaning atamli khamathā thāda khaleina. Inao, mikumowui khamaho kashikha mang kho. Thot ngayui kahai, risi ngayui kahai, sāla makhuiluim kho, machuk kazaklu. Ta ava, na ngalākhuiulu da hāngkapam hiya sāngaira. Nana khipāli hāngsangmira da machukda khalei. Inao Ayoka, ramwui kala longnaowui ngashan maleimala, nawui vang kasak khi leida? Nawui pam Irihāwuishina okthuila, ali makhuila na khipāli khuikhala da phaningda khaleida. Ava, nana hithāda hāngra kaji theikahai vang, i ngalākhuiuka da mahāngngaimada thāda pamda khaleina. Ava, iya aja okthot hiliva Narihāvali rāsum sāralākmara. Navā, nao hiwui ngakai kashi hi kathāda sākhuisi do? Khamathā ningkakā tui hānglala, khanā khangakhokli kahāng thāhaira. Ara nani vānaoni sākhuiulu. Inao Shang, nava inina nawui vang atam kachida thiki ringkida ot sāda, kala kalam haida okthuihaonu chida suihaimi ching. Kha na ot sāki yanglaga, nava inili thitlamshong maringphāranu chithāhaira. Shāva, shāvā, naniwui kahāng katong khanganāka, kha risi kaphāwui apong chang hiliya, ili kha makahāngsangmilu da kapona. Iwui ningkachāng chili hākhuika. Inao, nawui ningkachāng shanao khuika kaji mamayāmara kajila mahāngngaika. Kha mataimeikapta hāngkhangai pava, nawui ngachunlā phākhuilu kajina wo. Ava awui ngachunlā chi khi theira da, thāda vāhonglāli leishi zatda leida, iram ngacheklāk eina leida khalei maningla. Nao khangatarbingva, avāvawui mai sātekmikhavai sāphalunga. Inao Ayoka, navāna kahāng thāla, phungcham hupuna ngathumda khangazek hi mashung kachang akha, meiya, ameowana Irihā Maitonphili azak mathālāk eina kameonao thāda semmihaili. Kha, amangli hāngkatekla maningma kho. Kachang ngashanwui zatkhanā leihaoda athum ming hiya nawui ngachunlā maningmana. Ngachunlā mangachunlāwui tui maleimana. Iya atonli khuiphalungra. Inao, ngalā mathāhaowa chida mirin peida na preiva mai maleklaga pamkapai maningmate. Kala hi theilu kaja, rumei vāhonglāna khalaklāwui otsak chi rāsārarki kaji maleimana. Chieina Maitonphili nawui risi sāra da kaphaning chi thāhaolu. Na maningshai phelu. Chiya katāvali lei. Maitonphi nani risi masāpailākmara. Hi phaptālu. Ava. Inao, nava inina kahāng hi nawui lungli khalui zāno. Ini ringlaga nana shimkhurwui mai kalikhala mayorzāmipailākmara. Maitonphi longlila phukathui ngayuihaiya. Ning mashaipam ngasakalu. Navā ini okthuilakhava, nani risi kalikha masāpaiphalungmara. Iram chānjam thāla, thingrei rili paishāra mangareipaimana. Kala khi siluina simukli ngarat khala kaji hi hāngphāphā kaji chānjam maningmate. Hi atonshi shimkhurna shāung shāvā akha maringphāmara. Kha ava nawui ngachunlā maningmate theino. Ishāva longa ningkakā tui khamatuino. Kachiwui ngachunlā mangachunlāwui tuimang matuiching kaji khala. Kasokhayana mikumo ithum saikorali ngaraichāda semmihailaga, khiwuivang eina ithumna ngateida kateokha hakkhaikhuivai leida? Ava. Nathum naoshinaobingna okathuiwui acham aram zatkhanā khi theida, chi matheithangkhamei eina hikathā phaning phāphālaga kazatdala. Ava, thākha, shiyan chakān mayonrada maleishiphut kachi ngalānaoli rasu sāhaorali. Leishingaroklaga rasu kasāna phāmeikapa katei mahāngsangmiluilu. Shimreishang, ina nali tarākha mahāngluika. Kha nana nava iniwui kahāng makhuisangla, sāsāda Maidonphili shamsai sālala, iwui shimli makhuiungpailākmara. Ali thānungthang chi, ini rai sāra. Nali ina hili hāngka kaja, nana iwui kahāng makhuisangmara jiakha, iwui shimli yarkhavai khikha maleimana. Nawui shimluila ina makahaomana. Aton inina nawui shimlui hikathā hi mamathuikhuirarmara da phaningla? Iya atonli maningla katei khipākhali rasu masārarlākmara. Iwui vang aton maningla katei maleiluimana. Nava, nao hi acham aram ngateihānghaira. Acham aram kala kasā khavā tākui eina leikasā nao chi aruili thāda ngakaishirada maphaningsā. Ina theira, thangkha ngalāva chili mashoila thānungrāsālākra. Ya, nava, malung kharing nao, mayarnao akhamang pharākhuilaga, ana iniwui kahāng akhala manganā, kala iniwui kaphaning eina ngateihāng eina sāzatda khalei hi theilaga, wuk kakhanangla maokthuingaithura. Laiva shonsangmipaisi kaja, shonsangmilaga awui ning ngacheingasak urama. Ara khi tui eina hānglaga ali suikhuinikhala, wuk khananglākli nao khanganaona. Nava longa thālalaga teokha suiphaneplaga hāngradala, nana athang Maidonphili teokha khayomlaga hāngkatek eina a malung vātkahaira. Chieina awui nunghar tui chi matuiphokhaidala. Ara awui nunghar hina thuirakha, iniwui kahāng nganāsangluiki kaji maleiluimana. Nava, na kasui phanepkhuilu. Ma, malung vāthaida kateokha hāngpapam haira. Kha khamashung kahāngna, Vahongla Maidonphi eina iniwui nao Shimreishang rasa masāpailākmara. Kha nava, nao hili suiphaneplaga kaphaning ngacheingasak phalungra. Chithākhavai sālāksa. Khongnainaobinga luitan tak tāserura. Kala kahuila huihaira. Inila tākhavai sāhaosa. Chithāsa nava. Aton, nana mei chi yangsālu. I mā hi sāmathākhuilāk haoga. E, ava. Yo, Ireha shang, na yaothuida lei chang? Mei awo. Cho, rāpam zanglu. Inao Aton, ajava amei shang leili zākhuilaga shangranu. I mā hi sāmathākhuilāk haoga. Chieina nana ishiwui harshonao hi khuilaga khangarān sāhaolu. E, ava. Ireha ashang, ajava ini khararchan sākhavai leili. E, ani, khi khararchan khala sai? Amei shang, Aton longli nathumna leishikhami hi ringphālāka. Kha Ireha, kashikha ringkaphā hina tanghaoki kaji theilaga, Aton longla nathumli ningshai pamlaga, naoda phakathui ngarok haiya, lumashanmaiya. Chieina nanila aishida mapammiluialu. Ajava ishāni longa khi tui shāungda hikathā tui kahāngna ya. Iya Atonli hāngkahaina. Ara ala yaron kateili maningshailuimara jihaira. Kala ila ngalānao kateili maningshailuimara da ngashitkahaina. Kala ina sāra kaji chili khipāna haprakhala ishāni? Ireha shang, yaronnao akha sāda tuingashit chili ningshapra jihaiakha, no ina khi hāngsangura? Kha. Ireha ashang, nava longla Atonva nawui ngazunla maningmana da nani rasa masāpaimara jihaira chi. Kala Atonwui vang nali nawo inina, lāmminaoli khaikao sākao eina, suiphanep kapam thāda suipamda lei jida, khongnainaoli kala tandakli ngazek kazat chi shālaga maringphālākmana. Chiwui vang Aton nanila yarui ngahān sālaga pamngarok haolu. Meisum pamlaga haisingaroklāk eina makapammiluialu. Ishāni, ishāva eina ishāvāna ngakummi kachangrala. Atonli ina rasa sāki kajina. Anina makhuialu jisālala, ina khuiphalungra jihaiakha khi leida? Ani, shimkhurna hapta khalei chiwui vangna wuk makhanang ngasakngaimana. Ma, Ireha ashang, mayar ngalā lungchān shingaroklāk eina leida leilakhava, ava avābingna kayākha khamsālala mamayāmara da phaningsāpaiya. Kha naoda otsakli masāshok kharar tharan, kasak kachungkha rāhaora kho. Ireha shang, nani nini nang ye khangarok chi khamashung leithuithuili. Kha chi i tarākha mahāngngaika. Mayarngalāla shingrok haikha ungshung khaleilu. Chieina ashang, leira sangra sātheiya. Kala naoda atam sāngthui mamān, miwui tui kharit zangrokvaiya. Aton nani ngakum phungra jiakha, nava eina navāli, aja yarui hili sakzākhavai sāhaosa da shanghaolu. Khi mina chithāda hāngda lei kaji kathā, ngayepamnao jira. Maningla ashang? Ma awo, thākha awo eina ani, i shangfukai. Chu, chu, chithālu. Vaila aton, ishi khai kaphā zatser kho, inila vāhaosei. Kupaira Vaila. Availa, ara kongli kazat chiva ishiwui mibing ka? Vai, mi kateira ishibing kong matāshungrangki rano. Availa, hili phāphok ungsei, mahaimei theisei. Vaila, chithāsei, iya hi shong phāshungkai. Cho. Oh, lungkhur hiva khaiva zangkapda leila. Lungrei hi khalam yangta. Ya, ipāng lungkuina shiren nurai. Thaklu amui Phungnengla. Ya, ipāng. Phungnengla. Phungnengla. Yo, imuila vali, kalakshi. Ina kakang shomyoga. Yo, amei ningkashi. Na hili maleisāsi kaje, ipāng tekkhilāka. Kha nawui phei chi lungkuina katāzāwai dai. Ma, lung kaji yambaina khanganai kahai vang, ipāng mathāda masingkazakpaina, order rothaoda. Iphei mikrili, teokha sangda zaira, ashik teokha shokhaira, kha khikha mathāmara vai. Sihupnao hina shapirano. Vai shapra, kha homhana, kathāda nao sihupnao sākha khrokula, thingnali romhailaga, khaleina kharpainao dala. As, nali vai kashi. Amei, akachang sāmi kahai thai, iwui sihupnao chili cho, chiwui vang hiyākha maningsāpamlo. Vai, ini ram hiyākha nailala, ram yaozamada, nathumli lamingla, kala kapaishinao khala, chila matheithura. Aming khangahān vang, lungvai masālu. Khikha mathāmana amei, iwui aming Maidonphi hoya. Oh, Maidonphi chinala. Aming va khare nishaira. Naoda shongfali samphanglala, ngahānrokpaiurali. Kha amei nawui aming a khipā hokhala? Vai, iwui aming Pansa hoya. Naram khararnaobingva thiserda leira. I halam, kasā pashi awungna. Amei na leikasā kala mahainai, ara iya khaila maphāluipaimarali. Ipāng kanda mathāda masingpaithura. Vai, azim sakpai khalei vang, shongrangna, thaolu, masamkhaolu, ina khaileng ni hokuida, khai kachungkha khuira. Arma na hoshungli khai mazangsālāk kaja, na longnaona manashei. Na hoshung kharālu, ina khangir sangmiga. Chinai amei shaphaorai. Sai, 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 kharālu, ina sangmiga. Amei, ajawui kala khamahaiva. Iramwui chānjam thāla, kongkuili chao khangaror thāda sākhuirali. Ningkashi, nathum masamphangnaika, ringphānāhaira amei. Vaila, pākhuisei, naoda samphangminousei, ithumla tungshong phāshung yunguga. Chithāhaolu amei, ishi longnaola kashikha phālaga unghaorava. Cho amei ningshinairako, samphangluinaosei. Cho, cho, chithāsei. Inao Aton, meiphungli zanglu. Ina nali kathukka tui hāngkei, na machuk kazaklu. Amei shang nani leishingroklāk sālala, amei shang longa ava avāwui khān mashārarlaga, chieina nawui vang mahailāk eina, halang Pansana mirin risi sākhavai ngahānda khalei hili mayāda, Pansali vāleikahai phāmeira. Ngalānaowui atamva saklāka. Chieina ashangli malaichaohaolu. Ali ning mashaipamluialu. Ava, amei shangli kathāda malaiulo kajikhala. Malaikhavai apong maphaningvārarmana. Kha ava, ina amei shangli kayākha leishisālala, kala ana ili kayākha leishisālala, amei shang ini ungshungkhavai apong maleithura. Chieina ishāvā nanina hi phāra kaji chili ya jihaoka ava. Aton, na meiphungli zanglaga mei chi yangsālu, amei shangla tārāda leira. Eh, ava. Ani, nashi aruihon khivang zamkhor hi yarungsangching jikhala? Laga Aton naniva māla tarāra phuisangching kaji thāli. Khikhi kasāki kaji leila? Irihā ashang, nawo ini sāpaiakha Atonwui yarnao tharā shikhali langpang shika da phaningda khaleina. Ishi lui ajakum kongshok kahai chi, chiva kazai sika da. Chieina nathum yaron kapangpang tharā shikhali okhuisa da kasāna. Yo, ani, ajakum nashi lui kongna khi kasā kazum malei ji thālagava? Ya, iriha. Ayonli khangarema rākhong kahakawui amarei karum shong chi kasāngda, achakum maharemwui kong kahak chili lam khani shikha sāreo thuikahai leiya. Chi chifa kazai sikada nawo ini nathum yaron kapangbingli ngalang kawo sikada kasāna. Ani phaira thākha, katharan vāsikhala. Ila iwui ngasotnao hokhuikapaibingli hokhuilaga ithum thangkha vāhaosa. Ani, thākha ila shangfuka. Cho, chithaolo. Nava, ishina aruihon khani kathum thangwui vang ashangli mangmang sakshappai sālala, ngalāva akhama khanaothang shakzāki jiura. Kathāora. Mawo, nava, shimli meisum rāpamluilu kaji, ara kathāda khi maina hāngsi. Ara khangarot tarākha leikahaina. Khi sāusikhala, phaningla makhuithura. Da thākha nava, ashangli shakkazāwui atam hi hānghaoshila. Ava avāwui khanli mayuirarthuwa kaji maida, iriha ashangli ngathumlaga, ngachān machishatlākla, aton long kashuirak futhui changhaosi kaja, awui chara katāla mayangngaimarali. Nava, ashangli ningngaishila pamsa chimang mada, ali shakkazā atam, kala aton eina pansā, ani risi sāhaora da hāngkahaiya tuirei shokkapai leili. Nao hi mashoila atonli risi sāphalungra kaji hānghaora. Chieina shakkazā atamli phaphanomihaora. Nava, chiwui vang ina awor akha phaningkhuihaira. Thākha atonlila kazārek khavai hānghaosa. Inao Aton, Aton. Ho, ava. Meiphungli zanglu, khararchan sāsa. Nava, na kathāda sāuka kajikhala? Ai, chiya arama anang hānkaka kala otsak chiwui athishurda yangkhuinaosa. Cho, thākha nawui awor them chi sāulu. Inao Aton, ara na ara sālaga kazārek khavai sāusa ishi. Da ava, ili kathāda kazārek ulo kajikhala? Amei shangli akshida va samphangngaiya. Hichang hi ishāvāna ni khamayāmila. Inao, ngalā shakzāki kajiva akhamana, laga ashangva ishi shimli mayāmlākla pamli, kathāda samphangra? Chieina na kazāreklaga, ali ishi shimli marālui khavai kasā hi maningla, shongfa katei maleithura. Ava, amei shanglila lumashan kachang haorali cho. Ana, ava avāwui khanli mayuikharar chiwui vang, ishina hiyākha khangathum ot kasā hila ningyāng maunglākmana. Thāda kahāng ngahānghao masai, kala ana shakkazā hili zangngaiakha zanguranu, kala mazangngai sālala, chiya awui kaphaning sāhainaoranu. Inao, chi mathāsa, kaja ali shakkazā tui hi hānghaosi kaja, namei shang ngalong kachuphaora. Ya, ali mang matoda eina pamngasakhaoki kaji, lumashanna kachangli. Inao, mikumo khangachānei, kaja ithumshina ali leishiya da kahonva, pungna mashuithei kahon thāki kaji khaleinei. Ava, i khikha machukrarthura. Ishāvāna nina sālu kaji chili ningshaihaoke. Amei shang, nava kathāda machukda khaleikhala? Achiva thuklāk eina khararchan sāngaiya. Sāsa. Aton, shimkhurna sāda khalei katonga machuklaga, nashāvā eina nashāvānila vaishilāk haira. Aton, shimkhurna hapda khalei chiwui vang na ning machotlu. Shimkhurna kayākha hapsālala, iya nali khuiphalungra. Hi iwui tuingashitna. Ini ungshungphalungra. Mirin peida ini lāksei kajiwui vang, arui rāshungda nawui mangāli nganingda khalei maningmara. Amei shang, machuklu. Aton, ila makhamachuk maningmana. Ini ungshungphalungra. Ili shitsangmilu. Inili kap katongali ina ngasungra. Kha Aton, ili hunkhamang ngarailu. Amei shang, hunkhamang, hunkhamang machilu. Atam china inili ngaraishonki kaji maningmana. Sāki kaji atam leilaga sāshoklu. Maningakha, naoda khipāli cham malāra, khipāli khayon phenra do? Kachikathāna iwui leikashi hi namphu eina khuithuihaosi kaji na khangshapra la? Aton, nawui tui hiya ili nothailaga mi kateiwui sāthuihaoka kajila? Amei shang, ili kathāhaolu kajila. I khi thuikha mahāngrarthura. Aton, ina kachangkhat nali leikashi hiya okathui katonga shāvāranu. Henkhameila machiluimana. Iwui ning ngasāmkhavai namanglāka. Mirinli na makazang iya khamasaina. Amei shang, nali kathāda hāngluisi khala chang. Nala ila khanini luishi thuithuiya. Kha leikashi mapung phāmei khavai, leikashi chi otsak eina sāshoklu kajina. Amei shang, ina hāngda khalei hi nawui vang sakna phalunghaola. Amei shang, hānglu, nawui vang sakna kachangkhat haola. Ili khi sāhaolu kajila. Ya, Aton, na khiwui vang hiyākha katung haokhala sai? Hunkhamang hunsālu. Ina ishāva eina ishāvālila khararchan saklāk eina sāga. Khitei sāda anina mamayāphalungakha, sākapai sālaga ini zatkapaili zatsa. Iwui vanga na maningla katei maleiluimana. Na makazanga kathina phāmei. Aton, machapra. Khiwui vang phaningkhangai phaninghaokhala? Ya, i ning khariklāka. Ini leishat phung chārammang ngasākahai tharan, okathui tangmangting haora ko. Shaphaolu. Aton, tui chi ritnai. Machuklu, sākapai sālaga, ajala akhamala ini zatkapaili zathaosai, amei shang. Aton, shaphaolu, machaprailu. Khiwui vang chāra tāshon haokhala? Nawui vang i leida lei kaji malaihaola? Maningakha iwui leikashili mashitsangthukhala? Iniwui leikashi lungli aja rāshungda iwui wuklung ngacheikahai khikhala maleiranga. Kha Aton, hunkhamang, ili atam hunkhamang milu kaji maya. Aton, na kazā rekta piulu, na meishang tārāra. Aton! Aton! Yo, ani, Aton mapamla? Ya, irihā ashang. Aton aja kazāda pida lei. Na ajava meisung mapampaimarali. Yo, ani, khi kazā haokhala chang? Kazātva hilāka kaji aruiya mahāngrarmana. Kha awui phasāva sālāk eina leida lei. Kameo yapzik hairanu. Aton, nali kathāda kazā haodo? Ya, amei shang. Iwui phasā katonga mina shaokapop mikahai thāhaira. Khi kazātna jisikhala matheithura. Ani eina awo, athang kahāng thaola, kameona sāzik haira. Chieina aramma khipāna theira, chimur chimala sāpaiya. Chieina nanimang kapam chi maphāmara, achungayava ila hili ngasāmsang haoka. Laga ithum ngatak ngatāda yangpam haosa. Maiya, irihā, nana yangpam ngachonra jiakha, nawo ini ringphānāra. Nava, thing kateokha kazar mihaolu sai. Irihā, na pamsālu. Eh, ani. Nava, kathāda sāhaosi? Nava, kathāda sāhaosi? Ishi ngasiakala nao hi ngathum ot masāpai phalungmarana. Ara, halangpashiya chokra leira. Nava, ina hour akha phaningkhuihaira. Irihā ashangli pāli tāngasak haosa. Nava, ningkap chiya phānāhaira. Na zanghānglu cho. Irihā ashang, Aton nani phāzāulu, laga nali ot akha kaso haorali. Kaso khaleilo, khi ot khala sai ani? Ava, iya maphāzāngaimana, amei shangli phāzāngasaksālu. Ani, ila mazāfuke. Nana ot kasohaida khalei chi sākhuilaga zānaoke. Amei shang, hi kahāngla hāngkhayaklākli. Kha nawo inimang kahaiwui vang, kaso khavaila maleimada nali khayaklala khayakida kapo phalunghaorali. Nawo ithumna Atonli kazāt ngahāpam mangmada, Kazātva hilāka kaji matheithuda. Thāda yangkapamli tāhaora. Chieina na zākhuilaga pāli khanong katā homilākaulu. Ani, chiwui vang chiakha vaishida hāngpailāsei. Ani thākha i tālākuga hui mataivaiya, laga akha mangthor thakta shangrāsāka. Iriha, ningshinara. Nana tāhomika jihairakha, kha phāzākhuilaga tālu. Ani, maphākazāwui vang ning makharikluilu. I tālākuga. Aton, i pāli tāfuga. Akha mangthor thakta shangrāsāka. Aton, na khiwui vang ning teopaikhala, kakazānao chili. Mina theida manuishivai. Nawui vang i leida khalei maningla. Machaplu. I akha mangthor thaklāk eina shangrāsāka. Nava, ashang nawui khalenli manhaira. Phāhaira. Ya, mangmakhaosa nali lumashan. Inao, ningyuilaga ara khi sāusi, nala sāmathākhuilu, sei, sei. Yo, amei Shangrongva shinaga phānaoda, arui khi sāzatda ngathorda khili kazat khala? Itangpreiwui chānhanva thingnā nguilākrali. Ithumva ngathorthak mazatpaimana jika. Amei Shangrongva nali ngathorthak mayaothuizatpaimana kaji maningla, kha nathumva Atonlongli ngasotnao sāya jilaga, awui ngalā kathāva mavāmada kaji hāngki kajidala. Itangpreiwui tui khanga kathā kathāwui china. Aton phuthuira tava. Nava kachangshong kahāngka, mangshongwui tui kahāngna. Amei Shang, nana mangshongli khangasanka, ina khangasan khalei. Angayāva iram mayar ngalā eina halang mayar ngalā, mahon sui ngut ngut lumlao sāthai kaji maningmalei. Nava parek jihaidai. Anilongwui tui hiva, i ningpung pangsaklākle. Angayā iwui mang chi mashung kachang haidai. Amei Shang, ya, lengkhor yākha phunglaga nali khi sāuda chān ngazek pamshon kachangra. Amei Shangrongva, nathumli kolem nganaolaga ithum khi hanhangshaikida. Ithumva tara ataokai. Ya. Itangpreinaona kahāng hi mashung kachang kahaika. Aton! Aton! Ani, Aton kathāwui kajikhala? Iriha Ashang, na kashi masālu. Ara nawui Aton halang kasā awunga pansāwui kasā thuihairama. Ani, chi masākapaine. Aton khipākhawui mang sāpaimara. Ani, nashi vānaongarāwui otram teokha mathāk changlei. Iriha Ashang, Aton phuthuikahaiwui maramli ishimangli khayon maphenalu. Kha nawui khayon makakashungla zangai. Ani, iwui khayon khi leihaokhala? Ani, iwui kakhanang chot hina nathumwui ringkaphāna chang. Ya, Iriha, chiwui vang wuk makhanangrokluisa. Nathumshiwui khararnaobingna Atonlongli kachipat kahaiwui vang, aja halang ramli risi sākapai horcham eina leisāhaoda arui zatthuihairama. Ani, i zatuka. Hai, thārifalu Iriha, Ashang. Nei, khor eina sā hi Atonna nali awui khanaowa pāngsin khangaron sāda haimihaida leili. Na phāshap ulu cho, kala Atonna hithāda hānghaida lei kho. Meirong hina yumhaira sākha, nana ngahānkhuingaida leisālala makharom rāluilu ji. Kha meirong hina mayumrang sākha, nana ngahānkhuikhangai leiakha kharom rālu ji. Kha meirongva yumhaira. Ani, thālala i kharom malungra. Ili mahapmiluilu. Ishibing, zakhailu, shim rishang phomlu rāli. Phaklu, phaklu. Ya, ishi ngarābing. Khangai ronsāva. Ili ashongshan hiya zatchinali. Konglu yaorali. Ishinga, thaklu. Shim rishang telu kongaira. Thaklu. Bansa! Thakta khamong shonlu. Maningakha iya harkhai haora. Na khiwuivang kali otsak sālaga kazat khala? Makhayangla? Aton! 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 Ameishang! Shoklu. Iram kaosa. Ameishang, leishi ningchui khavai otsak nana sākahai ko. Ara khi sāluisi? Aton. Na ara hila chikathā tui eina khalanhaoki da va. Nana ili yākha otram sāra kachi i maphaningsā chang. Ameishang, ina otram kasāla maningna. Ithumshi ava avāna ngarankhami chili kazat mako. Nathum mayarnao masā, ava avāwui khanli mayuiralaga, ithum shanaona ava avāwui khanli kathāda yuira? Chieina ara masāluipaimara. Ara atam chi thuihaira. Nala ara khi ningkhanang sāluiki? Ningkhalem pamkhavai nathumshi ava avāna kapena ngazunla akhali mirin rāsākhavai kapangkhui haolu, Ameishang. Aton, na hithā thuihaora kaji i maphaningsā. Aton, ara Ameishangva chāra lungli okthuihaora kaji mamalaimilu. Nana hithā thuisālala, iwui leikashiva mirin paida nawui vang chikathaira. Mikahai leikashi mahānkhuiluimara. Ameishang. Aton. Na hili pamhaiakha, iya khipāli ngasopamra? Na makazang i mirin maningluimanei. Aton, ila sātuka. Aton! Aton! Ava, i ajava Longkhanshong ishiwui luivā kathum mati haokhuilaga, yaokathui mode eina ahom pamngahaoga. Ta inao, nana sei hompamngailala, Longthanshong kala Longsamshong homvāla? Ava, iya Lungkhurshong eina Longkhanshongli homvāngaimeiya. Chishongva yarmihaida, khangai chili pamngaishona. Na ninglo, iya yarkathui vāura kho. Oh, Ameishang, da kakaina, na chiva sei hommira? Ma, i kado. Aja yaokathui mode eina sei hompamnganao haoga. Na kali vāki kajikhala? Amei, ina ot kasak vāki kaji maningmana. Nawui tharna ina yaokhayang zatngaimei. Ina Lungkhurshong kafu thā chingnaosi kada kazatmei. I kado, Thākha ini lungkhurshong seihom khaluida, kafa tāchui nganaosa. Amei, kha nava ngarā makhuishungmana na? I kato, iya ara ngalā makhuiluimara da ngashithaira. Yo, chiva khiwui eina amei? I kato, ara okathui hili iwui shākhangainao masamphangluimara. Ara iwui kaphaning kaikahai leihaira. Chieina ngalā khuiki kaji hi iwui ningli maleithura. Meishang, iniwui tui khangazek hi teokha lunghaira na. Rongkhan tāshung theithura yo. I kato, ini hili kafa machuiranglakha hunkha ngasamkhuisāsa. Amei, pamkhuihaisa. Ye. Ngalānao kaikhana iniwui sui singmihaira kho. Kaha hi ili yupam shonhaira. Nana kahāng thāda mina sui singakha, kaha yupam chi hi mashungsi chiya. Nana okathuili aran rikshi shanao maneimana jimada. Nathumliya, iram ngarā khamathā sākhalibing china. Khisāda, athumli mayāothuirāra kaji kharā da ningkapta leiranu. Thāda, khayāothuirālu da, ngangkapai eina kharingranu amei. I kato, ina khamachut akha sāyangga, na yanglu. Kaha hi, rikhamarā ot sāshokshapnika, masāshokshapnikhala. Ini yangsa. Amei, na kathāda sāokida? I kato, na yanglu. Kaha hiwui kashanli, iwui sampho hi chiphunhaoga. Kala iwui suikahai hi, na nganālu. O kaha khangayeiya, na machuta machuta chiakha, iwui sampho hi atonwui pamli kakhuivāmihaolu. Iwui kapo hi nana khuisangmi kachang, nalila okathui mibing katongana ngachān sāra kho. As, amei, na achui tonli mangkashung hi wukhananglāk kachang haoki di chong. Nawui phaningzuk khavai makhalei eina, khikha makhaninga, kaha hiwui khangachonna rāpokhaira dei. I kato, chi, yanglu. Kaha chi kachang mameida iwui kahāng nganāhaira. Phanriri halangshong kakachang haira. Na khamachut akha sākhuila. Kachi acham kaphā miliva, mina minamda sāsālala, shiri shiranala ngachonmiya kaji hi na theikhuilu. Amei, nana kahāng hi mashung kachangki kaji thāna. Kaha chi ngatartei phanriri thuihaivara. Khi rikhamarā sāchitheikida kahala rāyipamshon chikhala. Chāla wuiwui yeida maruipailākmana. Yamshonlala mamayākha ina chikap thāda dala. Ya, kaha hiya sākhangathei thālākle. Ina sāi yamda yangga. Ya, khipāshinaona samhok chithan kachikhala. Nana hokthan kaphung sampho hiya, amei shāngwui maningmala? Ya, theiranran. Leishiya. Kali zangda zatlikhala? Ava avāwui khanli mayuikharara chi. Nei, kaha nawui ot marut hiya, mikumowui khararchanli masamphanglākran kaji otsakna. Nawui khamachut kala pangshap khalei hi kathei ngasakmilu. No, amei shāngwui mi kharā pao, kala otla samphanghaira chilo. Kala iwui kongsang hi amei shāngli kakhuiungmihaolu. Chiwui vang nawui ming suihai shākhashi haoga. I kato, athang inina chiphun kahai kaha chi, ara iwui apheili kongsang ayurvung thanlaga rākazang haira. Na nganaimeida rāyangkhuilu. Atonna kaha hiwui apheili yutsangkhami kongsang ili phungrāmi kazang haira. Meishang, nava kameona kazangmi. Yo, mi khamrā, o chi. Hiya mangshong kakazang shongra. Da kha haira. I kato, ara inila ungkhavai sāhaosa, zimikla tunluiki jiura. Meishang, nana sāda khalei hiya, da kha kaya khunaka. Phaichu, nawui kaphaning ungshung khavai sākhuinailu. I khikha phākhameiya hina, kachi mahāngrarluimara. Okathui, aja katheina, yākhamda kha kahai kathei hi. Nava, na khuinao chi hāngda leilakha, i hili chānakha hāngvukai. Cho, cho. Ava, ishili khuinao khipāna khuirāmikhala? Nashāmei Rusalangshina khuirākhamina. Nava akachanga ot sāzat haoda, ayāla mungphāsāla. Khuthingshina chaokhuiya da, aphimang hi vurikha khuirāmida, nava inimangna shaihaoma. Tāva ila akhamava sāvārengka. paisur eina chao kathāli areng khuishap haokiranu. Ya, ara chili nganingda khalei chiya aton thāli. Aton. Ya, amei shang. Ya, aton. Na iwui ming arui eina tangda mingchaingai fula. Namang hili khi sākapam khala? Amei shang, lui ot tarākha malei kaji eina kui ngathakhui haoga da kapamna. Aton, na kui ngathakhui raranlu. Ramli ini kashukha shokpamsa. Amei shang, na i hili rāra da khipāna hāngda? Leikashi mikna paisur eina chitheimi haodala. Kala leikashi ningna, na aja hili zangda rāya kaji hāngmihaida. Nali phākharālāka. Amei shang, khornao hi kakaring khuihaolu. Kala harsā marim khani hila na phonda khorli ngapurum haolu. Aton, ili sā chiya kharup haonu. Kala khor chila khashiri tānu. Amei shang, nali yangsanla makhui phalungmana. Nawui ngangkhamayo. Iya homhā minaya. Kachiwui sā kharup khala? Khongnainaona theida morei phungvai. Na pamulu, i tankui kashikha zangse phuka. Aton, nana khor hi mashiringaimana chiakha, iya hi thuhaoga. Ya, amei shang. Nali khangasan kachot hina nida. Sai, khor shon chi milu. Shirei luihaorali, nawui ngangkhamayo. Ne. Aton, mathākha, ili otram ngathakhami hili ningngaimala? Amei shang, ningngai khama tui haisālu. Kha atamwui athishurda kasā china morei maphungmeimadala. Ini hithāda pamlaga kanung kanvā mina theisi chiya, morei hiyākha chiphunkida khaleina. Kala amei Pansā longna shaung shāvāsi chiya khi shokra khala? Pansā chi khida? Aja ini shim ungsa. Ina sānaowa. Na aling chila? Ya, amei shang. Chiya mathāluisa. Ini miwui sui phungla makāmara. Nara hikathā ning chiya makaphaningmiluialu. Nava navāwui khanli mayuira thuda nawui kaphaning sāshokranlaga masāshokralaga, arui masāluipaiki kaji atamli phaning phāphā kaji hi khangachāla? Aton, leikashina atam makhaimana. Ajala akhamala chichingdala. Amei shang, khongnainao tanda ungserura, ila zatluga. Aton, pamnao khalei fase. Laga phonda iram ungsa. Amei shang, ungkachanguga. Ishāva eina ishāvāli kakhanang kakazā maleimana da unghāngmihaolu. Aton, yangrālu. Pansāwui marong theida hili yorkashat hi tākhameina. Ina thangkha alila iwui kazei hina tokar sanghainaora. Ya, chang. Amei shang longwui zeng reoshat. Marong theida china nali khi sāui ji? Ava, iwui bed mathāda kha masanmihaolu. Ipiuga, i phasā kazālāk eina leini. Bed sāmihaira, pikhalaiulu inao. Kazāt kasaka sāthuihaiakha, ishi zura. Ina kaphaning thāakha, na achonthang sākhareng khavāli, khamawut kahai ka, kameona sākazi khalei. Na kashikha pilaga ina hanhāngmiuga. Ava, i khamor maphāmada zatna, kala hanna. Khikha shakkhangai, shaikhangai marāmana. I maphāzāmara. Inao, kazālaga wukli khikha mazangkha, kazātna maninglala thāda vānthihaora. Nana zat eina mazāngailala, zat kapatla sāmiga. I zat kapatla mazāngaimana. I khikha mazāsangphamra. Da nava zat mazāngaimana jiakha, vaidila kakhuimila. Ava, i khorla mamangngaimana. I khikhala shaikhangai, shakkhangai maleilākmana. Inao, kha ili khi sāmilu kaji khala? ari arai sālala, kala khanong holala, nana khikha zākasang kala shakkasang maleiakha ngahāshihaora. Ava, avā, nani iwui vang eina ngalangzar khavai masālungai. Ari arai shailu china i mashaimara. Inao, ari araila masāmialu, khanongla mahomialu, zatla mazāmara jiakha, navā inili khi sāmilu kajikhala? Ishāva, ina ishāva, nanina ili thakta okathui hili makānthuingasakngaimana chi. Iwui atonli akshida ishishinli kahungmilu. Ashang shāvā, ashangwui kaphaning hiya kathāwui jikhala matheithura. Kathāda mi preiva akhali agaharwui pāngpamli pamlaga awui kakazā rāyangmilu da kathāda ahorakhala? Nao hi phaning khangaingai phaningle. Athāda kazākahaina chimu chimalaga hāngphāphā kajina. Iram luinaili khanong khamathā maleilakhala, ingsotnaoli ngahān yangka. Ava eina avā, ina nanili hānglui hānglui machimara. Nanina khanong khamachuda thingthing honglala, athumna raimi kapai kazat maningmana da ngahān hi ina theida kahāngna. Navā, nao hi suila makhuiluiki kajina, Maitonphi mahoungmi kachang, a thāda thihaorale. Kha, khimai eina athum shishingkhulli ahānguse. Ta, nava, na khayakla khayakida Maitonphi avali ashang kakazā pao hi tāhāngkhuida chānsam kasā yang china phāmeiki jihaidai. Ya, khimai eina tāhāngusi. Nao hiwui acham aram makhungmi nganao kashi hi thāluila dai. Chinei, masāpaila, nava. Nao hi thikachang hailala, inila okthuingai maleiluimara. Rileida tuizā kashi hāngrokpai kasā chila hāngpathang railaga, chumingrok khavai hāngrama kathāna. Naoli cham khamarāna, khimai eina tāhāngusi. I tāugayo, navā, hamhāngsālu. Navā, na athang yaothuihaili ashangshi ava ishili tāya, laga arui chamshanghaira. Da, aja khiri khamarā samphangda ishili yaothui kharāni ji. Ashang thiki shaowi ji, chieina atonli kahoungmilu jidalei. Ashangna atonwui azak matheiranglakha eina tangda, zat khor khikha mazāsanglākmara jihaowi ji. Kala awui kazat petli atonwui mingmang ngakao pamhaowi ji. Khikha mazāsanglaga pam hi kasāngaira jilei. Ara khakla masuithukna naibili ji, kathāusi navā. Nava, ara maning khakasāda sotnaowui kakazāli khangahān sāda unglaga, mipāna langsanglaga matuizat kaji eina tuireng sā chiya, irhā Pansao Longli vaishirāmei. Navā, nei thāda atonli pao hāngchiphunhaosa. Irihā ashang thikachang kahaila wukkhanangna kachang haora. Atonli awui kakazāli unglu jirala, thāda i kazāli kaungahānlu jiusayo. Thāda, kacháramli mapammada kajina da. Longnao kala yarnao akha kazākha, cham khor makhuivālala khamor mang eina vālaga, kathāda kazāhaokhala kajila ngahānngarok phungyo. Thākha navā, i aja atonli pao hāngkaoka, laga ali akhama unglu jihaoka. Meiya, ngasotnaonida thangkhava ungahān ngasak khalei haolu, china khi sārakhala? Ani eina awo. Oh, irihā Ton, na shanghaira chang. Ma awo. Cho, zanglu. Amei shang kazāli kaji pao shālaga, aja ila ram ungda leilakha, ngahānkhuisida shangrāli. Ya, Aton. Amei shang. Nali hon kasāna. Thaklu, nana kaphung ngasop chi ngavātā haolu. Laga, ili kashukha khavam haolu. Ya, irihā Maitonphi. Aja na ashangli yaothui khaung hiya ringphānā haira. Nawo ini aja kathei thāda, i mangshong khamahā thāda, zatla, hanla, tarākha hānghaida lei. Ishi katonga phāzat kasā vasa. Ava, nathum mazāranglakha i phāsāra haoka. Ithai ina haira. Iwui khong khairālu. Atonli kateokha ropngasakra. Kala iwui khorla, iwui khoram kahaka chili sangmilu. Aton ini mangrumra. Ani, inala sānao marim kathum mati khuiphungda lei, kala shangkhanla kateokha shomnaoli thaiphunglei. Amei shang, na petli pisālu, iwui hannao chi awo eina anili kaphei mihaoga. Ya, Ton. Hanrom zatrom kaphei hi kasā ka otla thāhaolu. Ishāvali pheingasaklu. Ili zatla kateokha khashirap haolu. I makhā makhāngrarthura. Macho, irihā Ton, na amei shangli yangsā haolu. Hiva nashāni inina sākhuihaomagei. Amei shanglonga angangnaoli sheikhui kathā chiya zanghairalei. Aton, nawui khamor eina kharup chi kahāra sirdala, Aton, ithai ina haira. Thakta kharup haolu. Amei shang, sāphiva sheipaomilaga rupka. Aton, kateokha khashei khanang mihaolu. I makhā makhāngrarmada masheipai kachangthura. Amei shang, khor hila ina thaiphung kasā kho. Mangphāni ka mamangphāni khala yanglu, no. Ina rizimli kateoteo heisangmikai. Amei shang, i kasāngkha mapampailuimara. Ngasophungngai mang mada ram akhali mapamthuda masāpaila, shimshongla ngalang zatlāk eina leili. Huida maungpaimara. Amei shang, chieina i zatlākoka. Ina khi sāmiluina, i khanong sāsāsi chiya, ari araira milaga ngahāmipaima. Aton, khanong kathem them, thingthingna, pāng rāsingmilaga kasā chili. Iwui vang nawui kakashāmang china. Iwui kazāt hi raisangkhameina. Aton, iwui khanong hi okathuili namang. Amei shang, nawui kakazā markasang thāda leiakha, kaluinaoki. Aton, na achā thāda halong makhalui hili phonda pamhaosei kachina. Kha nana ungphalungna chikha, ili khor shiri khamang shiri tālu. Kala sāla, akashida kashirup haolu. Amei shang, lo, sāmarimnao hi shaingakānaona. Na khamor kateokha khamakālu. Ara ina kateoteo sersangmika. Ya, amei shangwui zing reo saksha. Ya, ipāng. Ya, ara shimli unglaga khi ngachān unghāngra khala. Aton, na malung khavāt masālu. Nawui pāngva hi iwui kapi kapamli ngasozat khavai sākhala. Ara nawui phasā achernao hili ngasolaga, atam kashukhawui mang ning khalem pamsā. Kachi okathui apam hili pamda leilakha, iwui kaphaning ungshungrarthura. Khanao okthot chili, iwui leikashiwui chili, rusut aksali taya. Chieina kathi kaho china marāhoranglakha, nawui asā akainao hi ili khanut thānmisai sāulu da kaphona. Ya, amei shang, ili kathāulu kaji khala. Aton, nana hi vang eina khangachee leiphalungakha, thāda shim maungluila phonda ini pamhaosa kaji maningla? Amei shang, na chikathā ningai chi maphaningluishonnalu. Mikumowui khangachān sālui vālui kaji sāpaira kaji maphaningluingaroksa. Ini miwui sui maphungrarmara. Chieina nala mirinwui ngasotnao akha phākhuilaga ning nganākhung pamulu. Kathāsi masāpai, okathuiwui zatkhanāna. Thon, zatlu. Nana ungphalungra jiakha, i pangshap khi lei? Iniwui leikashi okthot kakhane chili chitheinaorali. Athon, zatlu.